Ho, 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 ho. Jetzt fahr ich iwwer 1000 Johr mit me Schlitte un Rentiere davor, egal ob Rege, Schnee oder Dunner, vum Himmel uf die Erd runner. Dreiviertel Johr lang steht im Himmel mei Rentiere, Schlitte, newedran noch en Schimmel. Werd dann im Spätjohr mein Schlitte ufpoliert, durchgeguckt, dass nix passiert. S Lederzeich werd eigeölt, un wann e Schraub, e Niete fehlt, do kummt de heilig Josef glei un bringt mer alles in die Reih. So geht es 2000 Johr lang, un mir war's ehrlich niemals bang. Nie bin ich in der lange Zeit un uf dem Weg, der doch so weit, ho, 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 zu Schade kumme, was jo klar, weil alles stets in Ordnung war. Ach des Johr fahr ich mit meim Rentier un vorne dran noch en Schimmel, den weite Weg vum hohe Himmel, land uf'm Woibiet ganz kommod. Fahr uf Neistadt dann hernot, Rosegarde kumm ich nei, mach mich in die Reih, do steht die Polizei. Ich stopp. Harr, brr, brr. Oh, tut mol heere. So, frohe Weihnachte, will den Schutzmann schä beschere. Da macht er glei e wiechtes Gsicht. Mein lieber Herr, so geht das nicht. An Ihrem Fahrzeug fehlt genau der Stempel TÜV vom TÜV. Was? Sag ich, was wollen Sie verzähle? Was für en Stempel soll do fehle? Jetzt hot er mich mol ufgeklärt, wie ich do fahr, des wär verkehrt. Un ohne TÜV, sagt dann der Schode, wär Fliege, Fahre ganz verbote. Jetzt steh ich do, ihr sollten sehne, mir kommen schier gar fascht die Träne, die viele Kinner tun mir leed, wo warten uf ihr Chrischtagsfreed. Mensch, sag ich, guck doch bloß, do, do hiwwe. Der liewe Gott hot unnerschriwwe, do, un der Petrus, der Raphael, der Erzengel Gabriel, hen unnerschriwwe, all do uf dem Wisch, dass alles so in Ordnung isch. Des nitzt nix, sagt der Schutzmann frech. Babbeln Sie mir mol kein Blech, denn unser TÜV, ja Sapperlot, is gscheiter wie der liewe Gott. Oh, jetzt steh ich do, was soll ich mache? Mir war's wirklich net zum Lache. Ja, sagt der Gendarm, s hot kee Wert. Jetzt nemmen Se grad mol do Ihr Gfährt un fahren Se grad unne naus. Do hot der TÜV e eignes Haus. Vielleicht kann dort noch jemand helfe. Fahren Se, beeilen Se sich, s is glei 12. Ich nix wie los in vollem Trab, steig beim TÜV dort unne ab. Dort schließt en Mann derweil grad zu. Sehn Se, do is Mittagsruh. Ich hab gewart, ich arm Kanuff. Ja, um 1, wie er gsagt hot, geht's wieder uf. Ich nemm mei Rentiere un fahr nei, kumm als Erschter an die Reih. Jetzt kummt en Mann mit großem Schritt, so em Ponyschnitt, wackelt an de Schlittekufe, betracht die Rentiere, ihr Vorderhufe. Die Hufeise do, heer ich en sage, die sin jo gar net eigetrage. Un an dem Kummet, ach, oh je, fehlt sogar die ABE. Dann sin ihr Kerze viel zu hell un außerdem rechts, do is e Schell. Die hot erschtens mol zu wenig Phon un außerdem en Wechselton. Des geht in Deutschland, bitte sehr, heckschtens bei de Feierwehr. Der Ledersitz do, der is verschosse un is vum TÜV net zugelösse un außerdem is jo do hiwwe es Gesamtgewicht nicht ageschriwwe. Jetzt fahrt er uf e breedi Roll un bremst den Schlitte ab wie doll. Dann kreischt er laut: „Ihr liewe Leit, der zieht gewaltig uf die Seit. Die Handbrems, die is zu schwach, der Weg zu groß, mein lieber Herr. Jetzt is was los.“ Mit dere Schäs tut er dann brumme, werren Se net bis Musbach kumme. Er tut an de Rentier dann unnerdessen hinne noch Abgase messe? Sogar der Wert stimmt net. Die Eistellung is viel zu fett. Ich steh jetzt ganz belämmert do, war ich fascht de Träne noh. Drei Tag bis Weihnacht ganz genau un keen Stempel vum TÜV. Dann hab ich mich zurückgezoge, hab mit'm liebe Gott mol gsproche. Tja, de TÜV, sagt er, de liebe Gott, des is so e Sach. Do weeß ich selbscht net, was ich mach. Also, Santa Claus, fer Nochuntersuchung hoscht jetzt 30 Tag. Des langt fer die Weihnacht, gar kee Frag. Mach Bescherung, grad wie seit 2000 Johr. All freen sich. Mensch, Nikolaus, des werd wieder klor. Un bischt dann mit dem Schlitte wieder howwe, werd des Ding in die Schrottpress gschowe. Kriegscht e nei, dann kann de TÜV, dem werre mer's zeige, uns kreizweis uf de Buckel steige. Scheene Weihnachte.